Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam mahasiswa UT, selamat datang dan selamat bergabung dalam kegiatan tutorial online mata kuliah organisasi dengan kode mata kuliah EMBS 4103. Rekan-rekan Tuton adalah salah satu layanan bantuan belajar yang disediakan oleh Universitas Terbuka untuk membantu mahasiswa memahami materi mata kuliah organisasi. Mata kuliah ini membahas tentang komponen-komponen teori yang diperlukan dalam merancang struktur organisasi, seperti perkembangan teori organisasi, lingkungan organisasi, efektivitas organisasi, birokrasi organisasi, kompleksitas organisasi, formalisasi, sentralisasi, teknologi organisasi, dan struktur organisasi. Mata kuliah ini bermanfaat dalam merancang bentuk organisasi yang disesuaikan dengan kondisi lingkungan dan corak kegiatan yang mengacu pada perilaku anggota organisasi. Setelah mempelajari mata kuliah organisasi, mahasiswa mampu menjelaskan tentang berbagai pengertian organisasi dan seterusnya. Tuton memiliki 8 sesi yang masing-masing sesi akan berlangsung selama 1 minggu. Selain sesi pertama dan kedua, mahasiswa diberikan kesempatan selama 2 minggu untuk mengaksesnya. Sedangkan pertemuan 3, 4, 5, 6, 7, dan 8 hanya diberikan waktu selama 1 minggu dalam mengaksesnya. Perlu menjadi perhatian bahwa bobot penilaian dalam kegiatan Tuton terdiri dari: pertama, tugas sebesar 50%, yang kedua, diskusi 30%, dan yang ketiga, partisipasi kehadiran sebanyak 20%. Keaktifan rekan-rekan dalam kegiatan Tuton sangat diharapkan agar nilai Tuton dapat berkontribusi maksimal pada nilai akhir. Tuton berkontribusi terhadap nilai akhir UAS sebesar 30% dengan catatan nilai akhir minimal 30 dari skala 100. Semoga informasi yang telah disampaikan memberikan gambaran yang jelas tentang mata kuliah organisasi serta aktivitas-aktivitas yang harus mahasiswa ikuti selama Tuton berlangsung. Salam sejahtera untuk kita semua mahasiswa UT. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.